Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fa, hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Freedom Group or Freedom báiyain. Yá ekkán gorí ó báiyain, refugee camp or uzu onorá demak di só sai. Moulovi sáb, háfez sáb, muháddis sáb, bekkúnor no, hér bútore tura gorí eriya. Ar bekkún hoileyó guná no óibo. Añí dekíddi. Ei duggún elómdar refugee camp or mazé táiyore jihador boyan diya honikka no de. Kiyá? Onoráttu dec no laibo de. Yá ki faida hoó faro né? Tijarot. Tijara. Kiyé modorasa kúille? Buijjó né? Dhoóñr dhoóñr modorasa kúille. Toi sanda magibó. Yiántu dui ek din age maiggé de fúinno yá, uggúa udóngor moloi. Toi ei duwó fonná fori ziyán ham moloi ókkolóttu gorá fore, háfez sáb ókkol, háfez sáb ziín asé iínottú gorá fore, muháddis sáb ziín asé iínottú gorá fore, ham hín kiyá no goré? Te hín kiyá boyan no de hoiddúa? Ham no goré maáni ziyán niki fi sabilillah, Allar waste ziyán jihad Jundullah ókkole gorér. Te yiánolla kiyá fuaindóre, cababore, hoicca fuaindóre refugee camp or mazé talim kiyá no der, boyan kiyá no goré? Ó báiyain, halot dehón né tuáñra Rohingya elómdar ókkolor? Tuáñra Pakistánot só, Afganistánot só, hár decót só, ziín niki elómdar asé, tará foóila cúrur mazé talim de de. Ziín tullaf asé, híinoré talim de de. Decór babote, jihador babote. Te añárar elómdar ókkole kiyólla gura gura fuaindóre talim hín di no fare, jihador boyan gorí no fare. Kiyá? Allar dor taráttu nái. Ó muháddis sáb ókkol, moulovi sáb ókkol, háfez sáb ókkol, ér bútore mastor sábore hoilé bála óibo holla. Toi hoiddé ri báiyain, tijarot kúille feni. Buzí faijjó né? Yiántun udóngor uggúa moulovi sábe hoi accíla. Malaysiar mazé e hánalla edún laibo, e sisi angucci edún laibo. Toi hín de hoi fare. Fi sabilillah, jihador babote kiyólla honó hotá hoi no fare. Yá tuáñra dhoóñr dhoóñr ziín niki héçe refugee camp or mazé moulovi ókkol asé, alom ókkol asé, háfez ókkol asé, onorá refugee hoicca fuainde taráre sibi dóro. Keén sibi dóriba de? Añáráre tuáñra uzu rasta dahái kiyá no dór? Tuáñra keén elómdar óiyo de? Eé? Eén hoiyóre hoicca fuain ziín refugee camp ot asó, eçe ziín elómdar ókkol asé, onorá sinó, añára tohón no siní, añára dure. Onorá alom ókkol híinoré dóri fusár goró. Te añáráre ziín bála taalim asé, ziín onoráttu añáráre hoóiyoré dilor mazé jozba foida gorí diya foré, ham íin kiyá nogorór, en hoói dóro tuáñra, dóriyoré, buijjó né? Fusár goró ze. Ó rifuzir hoiccá fuain ókkol, cabab fuain ziín asó, onoráre hoóidde. Itará añáráre zindigi bór ei sukór mazé fatti bañdí hanoré náfang gorí raikké dé. E Arkanor zobinot ziín ulama ókkol asé, buijjó né ze? Iíne onorá fusár goró, oinno decót de taalim di fare. Jihador babute tuáñra Rohingya moloi ókkole ki añáráre muháddis sáb ókkole di nofarór? E rifuzir kemfor mazé ziín cabab ókkol asó, hoiccá fuain, onorá ulamattú fusár goró. Hoóijjiri guccá goríyoré eçe sáde beezziti nogoijjó. Beezziti goillé betala. Guccá aiyér goi de. Engori ken din besa kina gorér. Naras noóiyo, moloi sáb ókkol, alom sáb ókkol. Onorá din besa kina gorí farór. Ziyán niki jihador babute fuaindóre cíkka diya foré, jozba diya foré, himmot foida gorí diya foré, híyan nogorór. Étolla hoó foredde saiyó. Ainda muúntun onoráre ziín rifuzir mazé hoiccá hoiccá fuain asé, onoráre hotá iínolla bóliyoré ki goríbou? Zuar sual goríbou. Étunor mazé onorá ferecani uthá foribóu onoráttun. Etókkal nizam mari táikko né, gúmot táikkila né, yá óile ekkána gorí seton ó na. Bekkúnottú hók lagedde Arkanor zobin. Hár uggúa Rohingyattu lagedde Arkanor zobin. Foriyar háñcomma ki goródde iín? Háilla bina zoó foribói. Nizor zobinor bútore gorí diyum Allah gorá bóli. Nizor wotónor bútore gorí diyum Allah gorá de bóli, incáallah, Allar hukum táile. Foriyar decór mazé hókkán iínolla ekká ráha loitté cúru. Buijjó né? Héçe yó zodi onorá zodi jihador taalim di nofaillé, ar hoçé diba? Ar beci no, Daktar Muhammad Nuror ekkán beci lamba video ani diyo 2014-or. Bála hotá. Fonná kafer foijjé bazi. Murubbi sáb, ei ikíni Rohingya fuain ikíni fonná kafer foijjé baf. Bout kessú goríyo deháiye Rohingyare. Bout kessú goríyo deháiye. Fonnáye beci foijjé. Agor furan murubbittú are furan itihas ókkol beggúnore láikka goijjé. Toi goríyore baf foijjé. Koumolla hammán ki goijjé, íkka zaiyóre tuailé, endilla Arbi Senor Daktar Muhammad Nur hom bosór fuaindór bútore itará hono aijjó hono murubbi sarang mazé na aijjó young general en hoi faribó. Itar dóilla goríyore gura zatore oñçe fura dag di faijjé de, héndilla aijjó furan murubbi Daktor Yunus, Mastor Nur Salam tará uikká uikká ói, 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 ói. Onorá hoi no fari, morgi mujje dur ikká ikká saiyí. Itar dóilla goríyore oñçe fura dag diyé de no táibo to. Sar moto ar no aibó yó. Ar no aibó hon lage. Kiyólla? Hoi fare, hókuk honnán degan, mogor saito bóli gorí faitto, no goré bejinis goijjé. Waalor mazé Rohingyaré cíñça cíñça gorí félai de, híkin uddá itará mehénnot, onora ki hoó hone hoibó. Ó baf ókkol, ene zete sip mazé sip hoóde ekkán, sip hoóde ekkán, ekkán boro ekkán jaáñs. Sip yíanoré zete kontrol gorí nofaré, endilla komiunitir NGO r ar no tákile. Endilla komiunitir NGO ar no tákile, endilla Rohingya oñçí fura dak dede maincór hát no tákile badi ókkol, fottekkán decór kuna kuna dalal ejen ókkol banai nofaré. Allah háir gorouk. Fura koume makbuli goríbo, mogor Allah hoi nofaré. Itará goré diyére, manúic hontú, hon decóttu, hontú, hodún nela beggún hóbor táke. Tuáñra eggúa leila gorí saiyó né, untú decóttu nela cómot mazé hoi nofaré de, ettór mazé doriyar fúañ, doriyar mazé buddu yían tinnán báice, manúic ekzon duizon mori zagói, éçe manúic hozon asé de, moijjé de hozon, hodin báice de, hoddúr doriyar de. Ín UN or mazé ekká hóbor ói zagói. UN e yá keéngorí fa hóbor, UN e untú gañçóttu, fara bútottu, neçor, zintú neleré neçor hormo asé de, neçor cúza asé de, yá hóbor nodóre. Éçe doriyar mazé aiyé baade dhufi thufi zailégói, mori tori zailégói, maincé zalani furani goillé manúic UN e yá ekká statement nela, fólana decóre request goré, Indonesiare request goré, Malaysiare request goré, Indiare request goré, Thailandore request goré, insán basailo, insán basailo, en hoiyóre. Mari féla dúri dóro dúr hítara eriya endilla fora lage fuain ókkol to ar sala ki itihas sini loibo né badi ham manuwa foribo noni. Ham manuwa foribo noni. Zetodin endilla elondar fuain neli no aiyé duniyar muntu, íba har fua, fua honnúa foribo hoiba né? Ítar boinore, ítar muntu zena goijjé de héndilla elondar fua foribo. Ítar mare, ítar muntu jinis ar goijjé de héndilla elondar fua foribo. Hítar muntu hítar fuare haitté de héndilla elondar fua foribo. Ítar muntu hítar femilire ottasar goijjé de héndilla elondar fua foribo. Toi bade añára sóiyi rasta lot fale faiyum. Honó duk, zena, zulum kessú no fai bade elóm asé buli hoiyóre dúri decór obosta hóraf óibo de gín hoi fari, dúri baár decór emikká zaiyum de bade. Aññí elóndar, aññí elóndar, aññí elóndar, aññí beggún sini, aññí beggún hoi fari, aññí itihas beggún hoi fari. Íte óilde boro fokkor arekkán decót zaiyóre goríbo de íte. Íte zibonot íte ar zator cánti no saibó, íte ítar mufot saibó de. Iínoré tuáñra ek fúça de respect no goijjó, ítarar hákikot hoirani, ítarar itihas ígin, ítarar kissá ígin, ítarar waz nosiyot ígin fúniyoré añára bilkúl háiran no óiyum, háiran no óiyum, cótanottú no fonná bicí asé. Cótanottú no fonná bicí asé. Fonná tákon yían etó boro ham de no, gairot dóriyoré ham gorón, zatolla ham gorón, zatolla ham goríyoré jan kurban di rahón, yían ekkán bicí gairot mon ham de. Kembar bútottu aññí uggwá Rohingya bái onoré ekkán hotá hoitó sair, ziín niki Arkanor zedún muhaddes mufti ókkol ziín niki Arkanottú hijrot goijjé asé, Arkanor bútore asé, tamam musolman Rohingyar bútore asé. Te iínor torfé ekkán aroz gorír ki buli hoilé, Bangladecór alem ulamaye zodi kempot aiyóre zodi jihad foroz, foroz aini buli hoi boyan di faredde óile añára Arkanot bosoti óiyore, Arkanottú aiyóre, Arkanottú aiyóre muhajir boniyóre aijja 8 bosór foijjonto kempor mazé zindigi gorí de ere, ziín muhaddes mufti ókkol, ziín madrasa ókkol asé bodda bodda, te iíne aijjó fotowa zodi bair no gorí, boyan no diyóre, jihador boyan no diyóre óile, añára yián onorar torfóttu yián aroz gorír, Allah taalar muúntu házir ói foredde óile kiyamotor maçor mazé onorare añára yián sual goijjum Allar torfóttu. Ki buli hoilé, Arkanottú ziín muhaddes mufti ókkol aiccé, iínor zoriya ei jihador elan no óiye de hétolla fuain ókkol, forinna fuain ókkol zaibolla beggún ucek ói giyói, madrasar mazé tara huzur huzur sai de ki huzur ókkole honó ekkán kessú no hoó. Yiánor torfólla buli fuain ókkole ki buli hoilé, añárar huzure de kessú aijjó no hoór, hé hísabe híkka sai sai táki. Te e hálotor uore añára saidde ziín boro boro muhaddes mufti ókkol asé, iíne zodi, yián zodi jihador elan madrasar mazé, fottí kempor mazé añára zedún Rohingya báiyain así, e ziín asé, iínottú fottí zonottú tamanna ói zaitó goi jahátor lá buli. Te aijjó foijjonto ki jahát foros no óiye de né, yián ki añára buzíbolla sair. Zodi Bangladecór zodi decitta eriyar hestaniyo zodi alem óiyore, tará zodi kempor mazé aiyore, jaháte foroze ain óiye buli hoiyore, jahátor am báfe zodi elan di faredde ói tákile, onora nizor decót óiyore, nizor decór mazé aiyore, eçe ijorot gorí aiccé de, eçe foijjonto, aijjó foijjonto yián boyan no za de, yián añárar zedún Rohingya asé, iínoré hotá yián hoitó saidde, alem ziín asé, bodda bodda muhaddes mufti ókkol, onora kiyamotor maçor mazé zaile onorare añára de asé, Allar torfór añára tuáñre bisar dim, insaf dim, tuáñrare iín asé, añárare ki zahéri ba batini bútore rakí diyore zahéri gorí no dór de yián, añára kiyamotor maçor mazé onorattú daitto yián falon gorí za foribó, añára insaf dim Allare. Arkanor mazé táki tío boro boro muhaddes ókkolore dawot dileyó dawot kobul no goré, dhoóñr dhoóñr bodda bodda mastor ókkolore dawot diyó dawot kobul no goré. Tarforeó baat ók ói hín de asé lamba góthona. Tóile ehón aziya 8 bosór furai zargói, 9 October óile ar enóle ek mac der mac asé de. Aziya foijjonto aijjó edún hostor mazé maa boinoré eto boto beggúne dekér, sóke dekké. Mora bácor kempor mazé óite aiyóre zedún doriyar mazé mase har har har. Aijja hodún nirzaton óiye de beggúne zani fúniyore. Aijjó modorasar mazé de asé, aijja 8 bosór modorasar mazé de asé, aijjó honókkan age no hoó no hoó, ehón foijjonto nizam cúp, hámuci táikke beggún. Ziín niki e haddúa sairgúa massúa añára sókore dekí, nam no dóri sairgúa massúa muhaddes ókkolore de asé boyan dedde ehón bortomane fúnir. Aijjó sorkaror honó baza nai, sorkaror dhorai no forer, en am bafe gore dudda foijjonto. Aijja de asé kemp 7or mazé, de asé nouka fielor mazé ziyán goijjé fulisor gáñthir muúntu. Aijja foijjonto goijjá thík asé de, hétalla foijjonto gorí faredde Bangladecor alem aiyóre goijjé, Rohingya aleme goijjé, honó hotá nai. Ar sára zedún Arkanottú muhaddes ókkol, mufti ókkol asé, iínor daitto yián asé na niki? Onorattú yó modorasa ókkolor mazé zedún zedún fuain ókkol asé, zaibolla hondilla toiyar ói giyói, kintu tuáñra ekkán hotá yián bain no goródde ki, jahát foros óiye, tuáñrattú zattú zattú jahátor tamanna arzu lage, ítara onora zait faribá, e hotágan onora ezazot no do. Kiyólla fuain zodi modorasáttu beggún zargói óile modorasa bondó ói zaibói. Yiánor harone onora yián zair no gorór. Toi Bangladecor honó sorkare dóribo de yián nai. Bangladecor sorkaror agagura kempor mazé zedún manúic asé, iíne beggúne zane, zon zon foti zane, alem ulama miting gorí, siyasi sar foijjonto maincóre zendilla hoó fore. Keén hoiyé baccá no hoói lamba hotá. Eén hoiyé de ki tuáñrar théngot tole meçi, tuáñra nizor théngot bót diyóre tuáñrar dec tuáñrattú loó foribó. Ar honikka loi no dibó, eén hoiyé. Toi aziya eddur foijjonto honó hoban akkuáre faiba adiyó, onora nizam mari táikko, yián kiyamotor maçor mazé hári no faribá, Rohingyar torfottú zedún nirzaton zedún hár, onora zodi yiánoré kullum kala boyan zodi fotowa bair gorí diyóre, fottí zonore dawot diyóre, modorasa ókkolor mazé zodi onora jahátor boyan no dódde ói tákile, zedún koume hoctó foicá far onorare honikkaye hári no faribó, yián buzónot no aiyédde, étalla maincé no buzédde ki, yián hoilé yián aijjó no óiyo falla, hodúne hodúne cubá gorér. Étalla añára amam manúic óileyo, añára dilor mazé Kuran edde hádis, ulama ekramottu fúni baade yó zeddúr buzí faijjí, eddúr buzónor mazé yián onoráre hoói fore de, héddúr tokkar manúic no óileyo, kintu am maincé zani fare fán. Añára dilor mazé bari háiye de, búl óileyo Allah maf goríbo, kintu añára jahátor tamanna loiyóre hotá yián hoó zar. Añárar atmase zedún siní de boro boro muhaddes mufti ókkol asé, iínor torfóttu aijjó mukottú abas no kule. Hé hísabe añára hotá yián hoóir, búl óile Allah maf goríbo. Tóile e hotágan hoóidde sára zedún añárar Arkanor alem ulama asé, muhaddes mufti iínottú fotowa bair gorí do, zedún modorasar mazé fuain suain asé, iínoré tuáñra dawot mani jahátor boyan do, zattú zodi tamanna lage de óile íba zaibo, ar zodi no zai, tamanna no diba no zaibo. E hotáganoré onoráre aros gorír, Allar waste, Allar waste, honó hotá sára, aijja honó gurúfor hotá no, Arkanot zaibolla zodi onorá jahát foros óiye de foros aini de yián zodi boyan gorí no de óile, añára zedún Rohingya fair, Allah taala ere Rohingya zedún kempor mazé aiccé, hoctó fadde, iín añára mone mone buzí de, iín onorár zoriya añára duk faidde, yián buzá zar. Ei hísabe onorá Arkanor zedún alem ulama ókkol asé, yiánoré aros gorí de, onorá añára Allar dorbar mazé házir óile, onorá añára Añára yián insáf dim Allar dorbaror mazé. Ei hísabe onora yián de asé beggúne yián buzí faribá buli acá gorír. Onora zedún modorasa ókkol asé, modorasa inor mazé ino onora jihador boyan diba buli acá gorír. Fuain ókkol añára zedún siniya fuain za za alem ulama asé, ítara beggúnoré añára saidde, fuain zaibolla toiyar, kintu húzur húzur sai táikki. Yiánolla buliyóre onorare yián aros gorá zar. Allar torfóttu yiánore bul óile maf gorí dibo. Onora e dase yián zodi ulda hudda ói tákile onora hono gorodi sára hoó giyé, Allar torfóttu maf gorí dibo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.